Swkang puila o aini mung khe Pradip Kumar Reang, Hailakandi district, jaga khe Kaklisora, chio Satomi. Oro o Tripura ni keha Maria Debbarma para mung khe bini Maidai Nagar, Mandai Nagar o ni Tripura o ni West Tripura kwlaio bini khe. Aboro ni Maria Debbarma hinai bwrwi keha no roni Baharul Islam hinai mosoma keha December ni mas o twikhai twi phaimi. Twikhai twi phaiye oro o 4-5 mas nogo tongye, mosoma banaiye, mung slai riye, court o lekha swiye, bung bai marriage khimi. Bung bai lalaiha pura mata mulla no rihing khaiye, nikah khe riye, bung bai lalaiha, bungno kok phi sa tibiye, phil tibiye. Hakhe tao khe abo borok hakhe abo Baharul Islam hinai khe, bungbo Bangalore o company kam tani re thaha. Hakhe jang bo bwrwino khe bo nogo khwna thaha. Hakhe bini masong tere bini family ni relative borok rok bono birat khe kosto khiye timi kau. Khe tao khe bung police station o report rini, Kaklisora police station o report rini phaiha. Khe report rikhe aro chini chwngno pho khupor riya khe, bungno chwng tao bini kokmano chwng sungni hiye, bini jora, ro jora sok phaiha. Brekhiye bungno boro twibiye asa haya bodi si hakchama o chini tribal somaj no akhe kosto kalang tong khiye, akhe khete moni kokmano bini bwkhani dordo no norok borok jottoni bwskango sa khna rinai, ang bo ye tao bungno chwng kok sungnai. Hwnkhe sana ri, taisa khulok di pura, khulok di, ro. Ya khe bini khulumya si bo si yang nai si ha. Ma? Bwkhang bo si. Khe nini mung le tma wng phi hala? Maria Debbarma. Khorang to khe sa di. Mphani mung le tma phi? Rabindra Debbarma. Hwnkhe para le bro ni hala? Mandai. Mandai para, Agartala bai msa aksa phi? Agartala bai 20 taka, 30 taka bara nango. Malaiye bre bre khe nono twi phai phi mkau? Chini nok gana o thangwi kam tangwi o. Kam tangwi ma bade ani phone number nakha, phone number na o ang bai kok salai o. Salaima bade ano sao hindi to chini desh o, chini desh naiwi ani ama bai song nono jotono nainani muchungjak bai o. Tubuwi phunugwi nono teisa nogo tunui ri phainai hinwi saka. Nogo tunui ri phainai hinwi samani bade ang haikha, haimani bade ano tai rohorliya, rohorya Hailakandi court o thangwi 3 din ni bade ano twlangwi Hailakandi court o court marriage khwlaikha. Court marriage khwlaimani bade nogo twlangwi 3 din ni bade kai rikha, bongni somajo tisai rikha ano, bong somajo tisamani bade 2 mas ni bade bini baisong, bini amasong jotono bono ri rohorkha Bangalore o. Nwng thani Bangalore o, Bangalore o nwng 3 bosor ba 5 bosor nwng Bangalore o thangwi tongwi di. Bini satwi bo bwrwi haino nokni nongkhorwi ma thangano, amtwi hinwi bini baisong, bini amasong sakha. Samani pore thangkha bo Bangalore o, Bangalore thangmani pore ano satokha bini amasong mai tin bela tei khe ano mai charo, ek bela, dui bela, amtwi khe mai charo borok ano. Ar bade nok bisingo tala rwi tonwi rwo, nogo thanani hinwi sakai bo gari bhara rang riya, nini ichha twi nwng nongkhorwi thani hinwi sao. Hwnkhe ang nongkhorwi thangwi maya, miya horo hwnkha khe ang bai walai laikha, walai laiye ano bukha, buwi ano totra sepkha, totra sebwi bohogo lathi rwkha, khaklabo lathi rwkha. Ang tini o kubui thana o haiye ang tini case riri phaikha. Akhe abo nono bunai tma wngnai, abo le spo, borokni poribar ni borok spo spo nono akhe kosto nanan siya khi, aboni kokmano nwng sisa boro sa khnari. Bongni poribar ni bini baisong, bini bai, bini bai ni bumung hwnkha khai Hajra, ar Moina, ar ani bwkrajwk, borok ano sasti rwo. Ano borok le msa poribar ka, spo spo borok poribar o matang tongphi? Msa poribar borok ka, borok ma mpha takhuk bukhuk chuka. Tongo bongni takhuk bukhuk bini baisong sat jona, sat jonni bera ano satoknai char jona ano satogo, bini ama satogo. Angkhe tinio naidi, bo saha Tripura haktorma nchio waisa rok, mosoma rok, arkhe chini somaj, pahari somaj no nosto khini hiye, jething jaga pho borok wngnai, akhe kosto khiye Tripura phongtho, Assam phongtho, adi khiye chini pahari somaj no, bini somaj nosto khiye kokbui sai akhe lao. Chini pahari somaj khe wngkha klai wngbaye, bodi bini talpi chalak no mchiya karono, bodi khe se chwngno kosto kalangkho kheo. Tabo Maria Debbarma bini para amo khe taibo samo Mandai para Agartala bai kwbang hakchaya. Aro ni buno kokphi saye abo waisa kla keha Baharul Islam henai mung aro kamtang ni thamo bai buno bini number maiye kokphi saye phone khiye buno bini mma mpha song bai malai ri twi ni hi kokphi samo bai buno mung slai riye Fatema hi mung phariye ni kaha khe rikhaoye court o twiye buno jobordosti khiye bung bai lai laiya khe buno jemedi khenai hi buno skriye, buno marriage khiha. Marriage khipai tar pore 4-5 mas pore, buno nogo bera khwnang thangye. Juk hani bairi o tala bremo bai khe bung bsingo tongye, akhe kosto kalangkho khe 3-4 mas kateha. Sahani mai pha se chariya o, abo de khe bung kosto kalangkho ongye. Tini msa tarik kha? 16. 16 May 2019 ni sajao bung Kaklisora thanao police report rini phaiha. Angkhe police chwngno rengye, chwng roni borok siye borokno akhe mairwi se tabung bachio. Bodeng khe chini somaj kwbangma jagao akhe wngmai tongmaio, tabo bung Maria Debbarma kehaya, tre bibinno chini tribal somaj ni borok bache man ba panda o khiye, chwng ching chwngno chwng michelai nangnai, dhyan rwnai nangnai, bini somaj, mosoma somaj, tre waisa somaj, chini somaj no nosto khini baiye chwng joto sotorko khe tongnai nangnai. Angkhe je Tripura ni hogra rok Debbarma community ba tre aro Tripura ni social welfare organization rok daiphut khe bini ma sono inform khiye bo bungno ron chila kok phayan ma khenai. Ari hiye ang norok borok jotono kabao. Angkhe bo video daiphut khe hoilai hoilai khiye joto chini pa tribal somaj leader hogra hogra jora so man ba panda o khe kabo khiyo. Ang tre bala bini full address sanai, bini mukhe Maria Debbarma. Maria Debbarma, akhe bini jonmo tarik khe 1997 o bung achaimo, village khe bini Mandai, para Mandai, West Tripura o bini para tongo. Ang bo ye je social welfare organization rok daiphut khe bini family no inform khiye ron chila kok phayan ma kheto bosa bai khe ang norok bro jotono khakchangma rio, joto chwng sotorko khe tongnai, bodi khe chini somaj no nangkhru laiye bachanai. Ang bo ye ang Pradip Kumar Reang from Kaklisora, district Hailakandi, state Assam, angkhe chini Bru Welfare Organization rok bono tini bachaiha, ang bo ye khakchangma rio, norok jotono hambai.